Oh, gimana sih rekaman bawa lawar rak? Lah ora lek bawa mek sithik aku ra tau apa lah wong gek do pantang to. Kowe iki Katolik ora? Lah nek pantang ki ya dina Jumat to. Ora Rebo Jumat po. Terus ana pesanan loro ya tetep masak dulu ya. Besok esuk lho. Sing. Heeh. Nanti masak kabeh. Kabeh masak wae. Kok bawa air apa ya terus esuk bal-balan to esuk tak WA anu ya. Ya itu ya. Bal-balan ini langsung ya, waktu. Maksudnya awane ki nggawa 2 sisan lho gitu ki lho persiapan daging ki lho. Ini jambut. Mulai esok kok. Jam 10 anak. Banyak orang Rupiah. Banyak orang Rupiah. Terus pulang langsung. Jadi dingengei ayamnya enggak?
kurang apa. Ini. Kaosnya ya abang kalau sementara sebenarnya. Memang sedikit. Oh yang ini memang sedikit. Asas pemilu. Yang mungkin biaya hewaan soalnya PJ. Apa ya? Kami harus mencatat. Ojo loh dek, pesenan itu. Kamu apa pesenan itu? Udah nanti. Marning, jagung bae. Bakmi masih satu. Mulai kecil banget.
ini ya wis pulang. Ampun. Ora tau ora tak ya. Kasih. Tas panti rapi. Engko tas panti rapi iki sampai Kak. Iki lho. Iki. Heeh. Yowan. Iki lho, depan iki lho. Gratis. Ibu, siapa nek ning rumah sakit panti rapi? Gladine.